Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, selamat sore. Kita akan meliput kegiatan Bos Amri Lales, Waterboom Amri Lales, setelah pengunjung pulang. Inilah kegiatan Bos Amri Lales punya waterboom. Ini orangnya masih muda. Nah, kegiatannya sore hari setelah pengunjung pulang. Inilah kegiatan sore hari. Lagi mandi dia, bosnya. Liput tempat karaokean. Inilah suasana di sore hari. Ini tempat pelancuran air, kolam anak-anak. Ini orang yang membersihkan kolam. Ini perosotan besar tinggi. Suasana dan kolam besar, kolam satu. Inilah ya guys. Ini suasana menjelang maghrib, kurang lebih 15 menit lagi akan kumandangkan azan maghrib. Tempat santai dekat kolam. Bos lagi santai ya. Santai guys. Ini antara kolam 1 dan 2. Jadi menunggu agar mendapat keridhaanmu, tujuan akhir jalan hidupku. Astagfirullah. Himbauan untuk pengunjung bagaimana, Bos? Untuk kedepannya? Pertanyaan gue sih, mana berada yang nonton
untuk jangan suka-suka datang ke Waterboom Amriales, karena Waterboom Amriales ini Waterboom masyarakat. Jadi dari kelas atas, kelas menengah, kelas bawah itu kebahagiaan dan milik kita sama-sama. Udah kan itu beda. Di sini cukup murah, tapi bukan murah. Fasilitas insya Allah mudahan terus ditingkatkan, memanjakan pengunjung itu utamakan. Jadi Kroso itu dulu galo-galo yang ada nonton. Salam buat galo-galo. Dan kami juga selaku pemilik usaha selalu memanjakan pengunjung karena pengunjung untuk kami adalah raja. Terima kasih Doh. Terima kasih. Yuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat pemirsa semua. Tutup Iwan, Tunggul. ditunggu subscribe-nya di bawah ya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.